a chuoine úsle. Is fear réal iniu ná skilling a mórach. Is cinse go bhfuil a lán mór chinntaí déanta agus á dhéanamh ag an rialtas, ach tá ceist a bhain a gom díobh. An bhfuil dá aibanna, an bhfuil fuair faibanna, an bhfuil ár faibanna á ré tú ag an rialtas leis na mór chinntaí seo. Ní joig lom é. Tógagí an saoil faoin tua dús. Gcuideach níos mó ná 1,300 piasa tréala feirmeoireachta I 2012 a bhain. Agus dar leis an Irish Examiner a bhuachalí. Tharla mór chuid na gada seo I gúnta chuircí. An méid gada seo agus tá stáisiún na náirdaí fós áthúna acu. Tá an cinnead déanta ag an rialtas dúntas an aon íochíocht féarma a ghearradh 15 faoin gcéad as seo amach. Las an náisiún. Tá saoil na tua ag titim as a chéile de bhór na gcuirtha sin. Tá an rialtas ag cur an táine eile ag gcónra saoil na tuatha. Agus fad is atá go leor buidéal íana acu I deach lainn I mbaile áiclia tar éis 7,000 euro a chabh ar an Nóraig. Is cumalú. Go dtí go mbeidh a gcuid vótaí I mbaol. Ag bogadh ar ráig go dtí cuasaí cánach. Ní féidir libh anois a chuide, siacáin a áilt sa leithris, fiú le cán ar bhór gach, anois, ar bhéarm an táille ar an uaimar seachtoch. Agus muna bhfuil sé sin olc go leor, caithmíad gach ile pingin, den bhírid isca a sciobba le chéile. Tá spóin dom seo a fádraig. Có bhfuil an leas ann domsa? Có bhfuil an leas ann ditse? Có bhfuil an leas ann dóibh sin? Is all doing go léir go bhfuil faibanna airgid ag an tír seo, ach bharrtaigh ár rialtas go níocadh páistí agus dégóirí an lé inniu chomh maith le leanamhí gan bhreith. Na fíocha sin I gceann 10 bliana. Nuair bheoh siad sin, an tánaiste, an tíiseach, agus na tairí go léir, imithe as an dul ar fin sin bheatha. Níl siad ábalta dailál leis na seirbhísí sláinte mar a léir ag Rachel. Agus níl ach droch chinntaí á dhéanamh acu mada leis an gcóras a dachas mar a dúirt loina. Las an náisiún. Las má héal. Las bhuair saoil. Inistom má tá méid dail a chuide, ach níl aon las le feiceáil agam os cóir má thuúla. Geirh mágah. Geirh mágah as éisteach leis, chuir mé isteach na botúin a bhí agat sa cheartúcháin, ach ceapam gur chuala mé cúpla botún ann fós mar ná dhéann mé long plachta leis na rudaí na hathrúcháin sin. Agus níor chuir mé isteach deire nua fós, so tá chun smíanamh ar tuigim nach chuil sé sin comhláidir gur féidir a bheith, so athróigh mé sin a nocht nó a mórach mar nach méid ach lína beidir go smíonóig duine gan ar scoil ar lína loidir nó a bhaintas na múntóirí nó rudaí mar sin, nó rudaí go mar sin. So feicigh mé thu madan a mórach. Tám suirt sásta le cad a dhéon mé, tám fós chun níos mó cleachta a dhéanamh. Bhí gáirm suirt fécinn sios, fécinn siar chun fécint ar na focail nua, a bhí agus, a bhí chuir seach agus na hathrúcháin. So just tá fánarm nach méid mé